wɔhe oshinai. Agbala wɔhe adidɛŋ. Afa wɔnyɛ wɔnyo. Naa kɛ wɔbɔle kutu nɛkɛ wɔgbɛ. Wɔgbɛ wɔ, wɔjɛ bu wɔnɛ nu. Wɔya ko wɔnɔ ko ja nɔ wɔjɔ. Wɔfee momomo. Kpaanyɔ aba na wɔ. Alɔnte diŋ ko kwraa kɛbafo wɔteŋ. Ni wɔkpɛji fɛɛ wɔgbala ebashɔ wɔdidɔ. Shi ajɔ aha. Ni mlɛ akwɛ. Tswa. Ni omanye aba. Oka. Bianɛ wɔba. Lɛɛlɛŋ kɛ nɔ ko yɛ bɔne, nɔ ko yɛ bɔne, nɔ ko yɛ bɔne. Etee Sakumɔ naa. Eyatsu naagbee. Etsɛ tsɔ. Ɛhɛɛ. Mɛni wɔnii ni ayi bo. Aha. Ŋmɛnɛ, nyɛbaana nibii srɔto. Ni mli ni abaaye, wɔyɛ mɛi pɔtɛɛ, wɔyɛ mɛi pɔtɛɛ. Wɔyɛ Akotia Ajɛ, wɔyɛ Nii Kakada, kɛ Koolo. Ŋmɛnɛ, amlakui lala ni abaala fɛɛ, fɛɛ bɔ kɛ shishinumɔ kɛ shishitsɔɔmɔ. Ɛhɛɛ, mɛni yɔɔ fɛo nɛkɛ? Ayi. Nɔ ko yɛ bɔne. Nɔ ko yɛ bɔne. Love you. Love you. Love you. Love you. Love you. Nii Kakadaa, Kantanka ni bɔ afɔ. Nuumo ŋmaa nii. Nuumo ŋmaa nii. Afi nɛɛ lɛ, kɛjɛ gbɛ sɛɛ jogbaŋŋ. 2024 La Hɔmɔwɔ kpa sɔlemɔ. Kantanka ni bɔ afɔ. Eŋmaa nii. Kantanka ni bɔ afɔ. Onyɛ nuumo yɛ obroni. Kantanka ni bɔ afɔ. Nii Kakadaa. Nuumo yɛ obroni. Ao, oblahii, wɔkpa nyɛ fai, nyɛnaa tsui yɛ sɛɛ, nyɛnaa tsui yɛ sɛɛ, nyɛnaa tsui yɛ sɛɛ. Mina akɛ Honorable Emmanuel Nakuba, presiding member kɛha La Dade Kotopon Municipal Assembly, eba biɛ. Kantanka ni bɔ afɔ. Nuumo yɛ obroni. Eyɛ jara mli, ekɛɛ wɔfee ekome. Wɔkakpɛ nibii wɔshwa, wɔbua nibii aya.